Ине тілі фестиваль-марығ хакас чонның алыптығ нымахтарын пӱӱнгі кӱнде паза пір пӧзік синге кӧдірчеткен марығ полча. Аны чуртасха ине тілі чӧрім кирче. Сынап, ол андағ алғым иртчеткенінде пір саңай ӱс министерствоның хабазии пирілчеткені дее полар. Ӱгредіг, культура паза национальнай паза территориальнай политикаҷа министерстволар полызии сылтаанда ол чыл сай иртче. Пӱӱл марығ Ағбанда Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназия-интернатта полған. Ол саблығ писатель Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазына адап иртірілген. Министерствоның адынаң мин прайзын алғыстапчам пӱӱн пістің фестиваль «Ине тілі» азылчатхан кӱннең. Ӧріністіг, пістің килгенде мына анҷа команда, аймах пасха районнардаң. Пӱӱн истібіс, Ново-Марьясовтың школадаң килген пеер, пастағызына. Мин чоохтирға сағынчам, пістің республикада хозылча, кем ӱгренче пістің пос тілінге. А ол тілді кем апарча? Сірер апарчазар. Олғаннар пӱӱнгі кӱнде пос тіліне читірбин, кӧдіріп, сірер ӱгретчілернең хада, аба-іҷелернең хада, сірер хығырып пу нымахтарды, алып нымахтарды хығырып. Олар пасханнар пістің чуртастаң ары. Хайди алыптар мының кӧп чылларда пос чонны кӧдіріп, арачылап, кӧп тоғыс апарғаннар, ол как чааҷыл хоостыра. Аны хығырып, истезек, сірер апарчазар. Ол прай чуртаста, прай пӱӱнгі кӱнде аны хығырза, ол чуртасха килістіре прай. Аннаңар сірер пӱӱн кӧзідезер, хайди сірер истезек апарғазар. Аннаңар прай пу пілістеріңні пӱӱн кӧзіт пиріңер, прай мағат мында. А мында кем сірерді жюри тіпче, олар мында компетентный жюри, баллар адап пирерлер. А призтер тимнеп салған, Дмитрий Александрович кӧп ахча тимнеп салған. Аннаңар кӱстеніп аралазыңар, аннаңар прай чайаачы, иптіг прай ирт парзын. Ина пістің тіл чітпезін, идӧк ибіре хада кӧдірерлер ол тілін. Аннаңар ӱлӱкӱннің прайзын. Марығға килген албынҷылар паза алтын арығлар гимназияның улуғ залына толып парғаннар. Иң пастап кічіг алыптарның сіліг кип-азағы харахха тасталча. Чылдаң чылға ол улам кӧрімніг полып одырча, тимненістері пӧзіктең пӧзікке ӧсче. Пӱӱл Ағбан сардаң паза аймахтардаң килген 12 ӧме алыптығ нымахтар хоостыра пілістерін сынасханнар. Олар пис пасха кӧрімҷе марығласханнар. Олох туста араласчыларға алыптығ нымах хоостыра хоостар марии полған. Чахсы хоостар ӱчӱн ӧмелерге хоза паалағ пирілген. Иң пастап «Изен минді» марығ полған. Ах тасхыл тӧзінде ибліг, хара тураттығ хара хынығ хызы, хара тарғах іҷеліг, Хан Мирген аҷылығ, чорыхха сыхса, алтон хыллығ алтын чатхан, алтын тӱктіг алтон кӧк, ады ӱстӱнде кӧгіліс турҷаң, хызыл хыр аттығ, хан арба хыс полчам. Хатығ хуяғым парох, тимір хуяғым ындох. Алып пачаң тыны хостаң, оң ізібімде чатча. Алып сопчаң молат хылызын сол нанымда ілче. Халых чонның ханы-пигі, арғалығ малның ээзі, 40 чылға ӧрібіс киптіг, 70 чылға чызыбыс хуяқтығ, хара тораттығ хара хан полчам. Хара тораттығ хара хан адалығ, хара тарғах инеліг Хан Мирген полчам. Хатығ хуяғым пар, молат хылызым пар. Ханның хызыл чігірен аттығ, Хан Мирген адалығ, ах сар аттығ, ай харах іҷеліг. Чирі пасти пӱткен соонда чис пағырлар табыл турған тус полған. Азыр ла пахан суғлары артығып киліп, ахлап чадыдыр. Абыдылып киліп артығып, ханым талай ах чадыдыр. Халым талайда пастада, халых чон чылап чадыдыр. Сіліг аалның алнында сыннаң кӧріскен ханым сын. Ханым сын талайға читкен чирінде тоғыс хырлығ хызыл хайазы пар. Ханым сынның ол саринда хумнығ чазы сайлап турадыр. Хумнығ чалбах чазызында хадарған мал чайылып тӱс парыбысхан. Хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі, аттаң чазағ хыс кізі ах хыр саа парыбысхан. Чағыл сырайлығ хыс кізі арба ӱлӱнҷе харахтығ, чіп чонынҷа харахтығ. Ах сын Мында ӱгренҷілер алыптаңар паза аның мунҷаң адынаңар, алып хайдағ кип кисчең паза хайдағ тирігліг полған, ідӧк алыптың тыны нименең палғалыстығ полғанын чарыт пирерге кирек полғаннар. Хан Мирген хайдадыр? Изеннер! Изеннер! Изеннер, аарлығ пістің арғыстарыбыс! Сірерні удурлапчалар Алып Хан чирінің алыптары! Піс Асхыс чирінде чирліг, Асхыс суғ хазында суғлығ, кӱстіг Алып Ханның тӧллері полчабыс. Саблығ Ағбан суғ хазынзар алыптарның арға мӧліне читтібіс. Мин Сахаратығ, Алып Хан хыс пиҷезі ӧскірген Тӱн Хара полчам. Мин Ах Ой Атығ, охчаның орта чатхан Хан Мирген полчам. Че мин Ала Атығ, тағ суғ хазында сегірчеткен Алтын Тӧӧк полчам. Ада-іҷем ӧлген полды, ырах пычағымны парчатхан чолыма. Адам минің чон хынмаан холаттай, іҷем ӱзін арын. Чағын чахсы туған чохпын, алып ах пӱрні алдан чӧрчеткен албынҷы мин полчам. Алып Хан адалығ, ай арығ кізіліг, ис чідеп алған, сурап полатын холаттай мин полчам. Хара Хан адалығ, хыйан арығ кізіліг, алтын сӱрмезім арғамда, иліг сӱрмезім итменімде, хызыл торғай тӱгенек, туған арығ мин полчам. Хадарханға хан полған, Азыранға пик полған, Хан Тораттығ Хара Хан алып мин полчам. Сағыстың тӧреен хамағына кӧлчеткен Хан Позырах Атахан Кичегей полчам. Чабал ах ханның хул оолғыбын, аран чула адамылып суғлазын тайнап, алып позының мыт изеңізі холапча. Кӧй хомай сыралығ хысхан чіҷе, Хан Позырах адым, ат сине чіт парған, Хан Мирген туңмам, ир сине чіт парған, чаға марға хазанып, чарас чахсы тілеп парарға сағынча, кӧбее сағал сағып иртсе, хынминчалар чоттың хыстары. Ей, Хан Мирген туңмам, ипчі аларға маңзыраба, хаҷан полза ипчідең чарханарзың. Ідӧк алыптарның кип-азаан, тудынғанын, чоохтанғанын паалааннар. Піс сағам, сыдамахтар, сыйырбыс сигірдерге, сӧзібіс сӧзібін тударбыс. Чир пастап пӱт парғанда, чылтыстар хада тӧріптір. Ах чарыхтаң алтында, арғал чонның алнында алыптар кӱс сынастырлар. Албынҷы алып мин полчам, ах сибдір адымның изерінде айах чох чирімзер соплачам, алып кибін кизіп, пиліме хур палғанып, хыстар хындырар ир кізібін, хорғыс пілбес алып хын. Тӧрт тибі паза сарой тағлар идегінде, ис паза тастып суғлар хазында, кӧргенек чазының аязында ис пилтірін алып турчадыр. Мин Алтын Хан поладырбын, алыптар марин кӧрерге хынадырбын. Мин Алтын Арығ, Алтын ханның хызыбын. Алтын сӱрмезім арғама чайылча, читон сӱрмезім иңніме чайылча. Мин Тун Хара, Албынҷының нанҷызы. Ах Ой аттығ Албынҷы поладырбын. Пу марығда паза хакас тілінең хайди орта чоохтанчатханын, кӧглер тузаланчатханын паалааннар ох. Аннаңар даа полар илееде алыптар чыды, хылыстаң пасха хомыс чатханны холға алғаннар. Пу Іҷең-пабаң хайда? Абамның хараан кӧрбеем, іҷемнең 3 частығ халғам. Чахсы кізі полза, чылығ чирде хонадырбын. Пала таап килдім. А піс іҷезі чох палаға, а піс іҷебі поларбыс. Кибі чох пала. Кип кизерчебіс. Тасланның тӧзі чирінде, Уйбат суғ хазы чирде, чирлеп чуртаптыр алып хыс. Алтын чилімніг тоғыс хылас. Пір нимедең туртухпаан, пір нимедең ӱрікпеен, Хан Позырах аттығ алып хыс. Изен ме, Мендібе, хара хыс Левчонок, алыптығ аймағы чыылысханда, син ағаа мӧрейде кӱс алызаң. Миннең хада халых чоным, миннең хада сіліг чоным, миннең анаң мин кӱс алап, анаң піс утып алабыс. Республика фестивальның чииттеріне улуғ чылабин читірчем. Піс, алып аалҷылар, улуғ ӧрініснең килдібіс республика синіндегі фестивальға «Ине тілі». Піс, алып аалҷылар, Ибіртігі ортымах школаның кінінҷе кружоктың араласчылары. Андағ чарых, чылығ аттығ пістің кружок. Піснең хада хаҷан даа устағҷыбыс. Танызыннар, хакас тілі паза культуразын кӧдірче. Аймах пасха марығларда, ӱлӱкӱннерде араласча. Ол Кулумаева Надежда Семёновна. Аарлығ аалҷылар, танызааңар пістің алыптарнаң. Адым минің Алып Хан, іҷем Ай Арығ, Хара Хула аттығ чӧрчем, аның харахтарынаң от паза тӱтӱн сыхча. Адым минің Хулатай. Адам минің Хулатай, іҷем Ай Арығ, ат чох албынҷы полчам. Ізебімде хайхастығ мерчик паза тайах пар. Адам минің Хан Мирген, іҷем Алтын Пос. Албынҷыдаң хада харындас, арғыс полчабыс. Ол мағаа сай хара ат сыйыхтаан. Адам минің Хулатай, іҷем минің Ӱзӱт Арығ, сырайымның пір сари ай осхас, ах, ӧкерік, харах пірдее хыйа тарт полбассың. Ікінҷі сари соох, хорғыстығ, харах арасхы осхас. Адым минің Хочин Арығ. Алыптығ нымахтар пістің чонның иң аарығ ізі пай полча. Анда ӧӧн матырлар аттығ чӧрчеткен уғаа кӱстіг чааҷы алыптар. Олар иреннер дее, хыстар даа полҷаңнар. Піс хыс алыптаңар чоохтап пирерге сағынчабыс. Ағбан суғ хазында, Арғалығ суғның тӧзінде, Абахан саблығ чирінде хадарған малның ээзін, халых чонның ханын, кӱстіг пара аттығ алыптардаң артых алыбын, Алып Хан хыстарнаң таныстырчабыс. Соонаң Тадарада табырах чоох марығы полған. Мында саблығ писатель Галина Казачинованың тикпес сӧстерін табырах оңарылыстығ хығыр пирерге кирек полған. Хаҷы, хаҷы, хай, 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 тый, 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 кем, тыды, хай, чазы, пик, тыды, пик, тыды, тык, кем, тыды, чалызы, хул, тыды, хул, тыды, тып, кем, тыды, тый, ыс, тайзы, так, тыды, так, тыды, тып, кем, тыды, кӧзі, кӧк, тыды, кем, тып, кем, тыды, ағас, ада, чир, тыды, ада, чир, тып, кем, тыды, инезі, ине, чир, тыды, ине, чир, тып, кем, тыды. А мин сағынғанда, Тадарада табырах чоохта сӧстері прай, хайди, пілдістіре чоохтанарға кирек. Теп, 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 мин тілге кірзе, табыспин, сӧске кірзе, сікленмин, чалғыс сӧзі сырбабин, чабаларнаң ырласпин, араларнаң сарыспин, чабал чӱрек сығырбин, чабал харах кӧріспин, чахсыны харғабин, суға кірзе, сулабин, тайға кірзе, кіріспин, тағаа сыхса, таласпин, ағаа кірзе, алданмин, артых ачығлармин, иртерек хомзынмин, изенде изен, хазыхта хазых, тик халғах халағай. Теп, теп, теплемин, тілге кірзе тібіспин, сӧске кірзе сӧкленмин, чонның сӧзін сырарбин, чабалларның ырыласпин, арығларын сарыспин, чабал чӱрек сығарбин, чабал харах кӧріспин, чахсыны харабин, суға кірзе сулабин, тайға кірзе хырыспин, тағға сыхса таласпин, алға кірзе алданмин, артых ачығланмин, итіре хомзынмин, ізінде ізем, хазыхха хазых, тигір тізе тигір, чир тізе чир, хамыспаның халғах халғай хала. Хайди, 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 иди тапкенде, тай иҷезі пиктеді, пиктеді, тапкенде, ченезі хултады, хултады, тапкенде, тай иҷезі тахтады, тахтады, тапкенде, кӧзі, кӧзі кӧлдеді, кӧлдеді, тапкенде, ағазы ада чиріктеді, ада чир тапкенде, инезі ине чиріктеді, ине тапкенде. Пу сӧстерні ӱгренҷілер пастағызына кӧріп хығырғаннар. Майрастағы ортымах школа-интернаттаң ӱгренҷілері пастағызына «Ине тілі» марығға килгеннер. Аннаңар пу салынҷа азынада тимнен килтірлер. Паза орыс тілінең тимнентірлер. Мында тізең прай марығлар тӧреен тілінең апарылча нооза. Ӱзінҷі марығда алыптың чонға чалтырама сӧзін паалааннар. Мында алыптығ нымахтың кӧлін, тілнің пайын, алғастарны орта килістіре тузаланып пілчеткенін кӧргеннер. Синің пӧзік ах синде алты хурлығ алтын хайа пар. Алтын хайаның ӱстӱнде алтын пӱрліг пай хазың. Алтын пӱрліг пай хазыңда ат пазындағ алтын кӧк, ат пазындағ алтын кӧктің пазы ікі полар. Алтын кӧктің оң пазы ол хакас чонның кибірлері полар. Алтын кӧктің сол пазы ол хакас чонның тілі полар. Арғыл чоныма айланчам, ит чоныма хыйға салчам. Улуғ хан пигібіс чоохтанзын. Ил чахсызы Хан Мирген халых чоныбысха айланзын. Улус аймах чоны, хара чоны, тоозылбас астығ полыңар, ӧӧнек чахсы пастырбаңар, ирлік айна алдыртпаңар, иргектіге чиртіртпеңер, арғы айна чыындырбаңар, чазығы чохты чатырбаңар. Аарлығ минің чир-суғҷыларым, аарлығ минің хакас чоным, айланчам сірерзер ӧбекелер сӧзінең. Ағарып турған ах тасхыллар, ағарып турзыннар алныбыстар, ах сағыстығ хара пастығлар, амырлап чуртазыннар чирім. Адам чирі, Илбек чирі, алҷаас турзын хаҷан даа. Аарлығ минің тадарларым, амыр чуртазын хаҷан даа. Алтын Арығ! Алтын Арығ! Аарлығ минің чоным! Аарлығ минің чирім! Мин ӱр узып салтырбын. Амды сірерні пазох кӧрчем, пазох тоғасчам. Ӧріністіг сірерні кӧрерге. Ханызы ханыбыс, пигізі пигібіс. Харағы халых тӧбі албат чоным, мал хадарҷаң мирген олар. Атабыстың аарлығ чиріне айланғанда, іҷемнің ирке чиріне ибірілгенде, чол тозының хахтанып, арығ суғда арығланып, сілігленіп, чағазы сіліг кип кизіңер, кӧксі пӧзік ат мініңер. Мин Албынҷы, минің іҷем Ӱзӱт Арығ, чалтырама сӧснең чонға айланча. Халых чоным изен-минді. Кӱнге турған ибіңер кӱмӱснең хурчал турзын, айға турған ибіңер алтыннаң хурчал турзын. Алас, алас, алас. Улуғны улуғлазаңар, узада кӱн кӧрерзер. Кічігні кічіглезеңер, кистеде кӱн кӧрерзер. Алас, алас, алас. Изеннер, чон чахсызы! Кӧрерге ле, мин кічігпін. Сӧзім минің матлама полар. Позымның чалтырама сӧстерімнең кічіг тумаҷахтарзар айланып пастирға сағынчам. Пӱӱн олар иркеҷектер, таңда чоох. Кӧрінчеткен Алыптығ нымахтың ӱзігін ӱннендірерінде ӱгренҷілер ам даа тың сидіксінчелер. Пу марығда прай ла ӧмелер араласпааннар. Ағаа хоза техника хайда харығ пол парчатхан. Мында Куйбышевтегі школаның ӱгретчізі чідірінмин, алыптығ нымах кизегін позы сценаа сығып кӧрбин хығыр пиргенін таныхтирға кирек. Анда даа Алтын ханның ибінең хыс сых килген. Ээ, Ханнығ Хылыс, минің соомҷа пар, тіп, позының ибінзер кир парыбысхан. Ибінзер кіргенде алтын столын тартыбысхан абахай хызыбыс. Аарлап честізіп, азыран турлар. Че, мині пілчезің ме, тіпче, мин, хан, ниме, минің пабам, синің пабаң тайлығ чебірліглер. Алып ползаң, алыс кӱре, кӱстіг ползаң, кӱрес кӱре. Позыңны алып пирдің, позың идің позыңа чирдірем. Ікі алып харбасчалар, харбасчалар. Алып кізі Аймычыктың арығ кӱзі халбинча, ӧлбеен позы ӧлгедек пілдірче, парбаан позы парғадах пілдірче. Ах ой ат мының майыхчатханын піл салып, мал ӱнінең кістеп чададыр, кізі ӱнінең чоохтап чададыр. Ээм, Кули, Аймычык, Харамол алыпты минзер алдыра, айлы, туди пир. Паза пизінҷі марығда алыптығ нымахтаң ӱзік ойнап пирерге кирек полған. Мында ідӧк прай ӧмелер аралас полбин салғаннар. Ойнааннар аразында хайзыларының устарын махтап пирерҷік. Олар сын артисттер чіли ойынға сабылғаннары кӧрінген. Кӱлӱк чайалған Хара ханның кӱмӱс пырча ит салған, часта халған оолғыҷа минің алдымда тура тӱскен. Хара ханның орай оолғыҷа хыс паланың алдында тура тӱскен. Хости пазып, холын тутхан, изіре пазып, изенчеттірген. Хыс пала ікінҷізін ах торғы платны сығара тартхап, айның-кӱннің алнында алты айландыра сапхан. Хара торы аттығ Хара ханның алтын парча полып ӧскен. Орай часты халған хыс палазы ада чуртын айландырар полза, ине чуртын ибірер полза, минің алнымда тура тӱссін. Часта халған хыс палазы частаң позын тура тӱскен. Алтын харлығ хах хости пазып, холын тутхан, изіре пазып, изен читірген. Мин кӧдір кӧрим. Ӧмелерні кӧрзе, оларның илеедізі Албынҷы алыптығ нымахты алып алтырлар. Пасхалары піреердең Хан Орба, Аймычыкнаң Кӱнмічік, Хан Тӧңіс паза Ай Хуучын нымахтар полғаннар. Чир пасти пӱдірде полды, чізе пасти тазарда полды. Ағын суғлар ағып чададыр, ағас тазы хада ӧзіп, хастығ-пастығ частайға анда ахчададыр. Пу прай марығларны санға алып, ӧмелер аразында орыннар ӱлестірерге сидік арах пілдірген. Че саннар хоостыра прайзын Калининдегі ортымах школаның ӱгренҷілері асханнар. Пу улуғ чидіг ідӧк оларны тимнеен ӱгретчінің кӱстенізі паза іҷе-пабаларының полысханнары полар. Арғаннары пісте полды! Піс утып алғабыс! Хырах тыхтазын, хайдазың? Сӱлек Алтын Арығ сині полар. Анда даа паралар той саларға. Ікінҷі орынны Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназия-интернаты ізестіг холға кирген. Оларға пос сценазы даа полысхан полар. Сіліг кип-азахтығ кӧрімнері марығ пасталғаннаң хараха тасталған. Марығларға чайаачы оңдайлығ хайығ салтырлар. Мында теелбектер, кӧглер килістіре тузалантырлар. Арғыл чоным, изен-минді! Улуғ пайрам полчатханны истіп, харлығ тасхылларны ас килдім, ағын суғларны кис килдім. Хара пас чонымны кӧріп, алығ чӱреем ӧрінді. Ӱзінҷі орында Ағбандағы 24-ҷі ортымах школа пол парған. Пір ле санға олардаң халғаннар Хызыл Хара Суғдағы школадағылар. Аннаңар оларға ідӧк ӱзінҷі орын пирілген. Ай Хурҷын хыс кізі асчап одырып чоохтанған. Чалат ханның абахайы чарыхтаны сірер полдар ба? Я, минмін. Арығ сіліг хыс кізі Абай харындазы полҷаң ма, алай Чалат ханның палазы ба? У, пу чирге ікі пала, парыбыстың сыххан палаларыбыс. Тоғыс хулас суны, ах чолхыр аттығ, Чалат ханның хызы Чалай Пурхан ады полар. Тоғыс хулас суны, чарых кӧк аттығ, Чалат ханның оғылы, Час хан оғылыбыс. Іди пӱӱлгі «Ине тілі» марығның тӧрт чиңісчі ӧмі пол парған. Пасхалары хомзынмазыннар. Олар ідӧк кӱстеніп тимненгеннер. Сценада хайзы марығларда артых таа кӧрін парчатханнар. Че прай саннарны санаанда, чиңіске нинҷе-де сан читпеен полар. Пазағы марығға улам чахсаан тимненіп алар оңдай пар. Паза пу марығларда полған на кӧрімде пос чиңісчілері табылған. Олардаңар соңархы кӧздіг дее чох полар.